24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual, cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hoy entra un feliz merdia y bon bini na 90 grado. Bo kompas de noticia, hoy nos ta 23 di diciembre, hoy ta nos último episodio pa 2025. Hoy ta nos di último episodio, caminda bo lo escucha nos tur merdia y nos lo ta back. den 2026 pa 5 di januari. Asina mes awe nos ta bay trece e noticianan di ultimo momento, noticianan importante, educativo, pero tambe nos lo tin un resumen pa boso di kiko tur nos a experiencia den aña 2025, tanto esnan menos positivo que esnan positivo. Laga nos kuminsá, mi ta Jenny Dirks y ataki nos titularnan pa awe. Den noticianan di suceso, nos tin un fallecimiento di turista y tambe un auto a dal peaton. Y tambe den noticianan local, gobierno di AVP Futuro cumpliendo cu pensionadonan. Y nos menciona, nos también tin resumen tanto local como internacional, pero también nos también tin nos noticias local uh, di último momento, entre otro, Rusia ta lanza ataque aéreo riba Kiev. Y también Israel ta aproba 19 asentamiento nobo na West Bank. Y asina mes nos lo continua tambe na final cu nos resumennan pa e aña aki di 2025. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Den careda di mainta ayera riba 8:34, lamentablemente un turista fallece despues di un incidente durante cu el a bay snorkel. Ta trata di un turista mericano masculino di 68 aña di edad cu pa un of otro motibo bira malo den lama na zona di Malmok y a fayece na e mesun sitio. Tur indicacion ta mustra cu ta trata di un morto natural. Segun informe e cu nos a ricibi e turista ya no tabata sinti su curpa bon di prome caba cu el a bay snorkel. Despues di a drenta e lama su condicion empeora y lamentablemente ta fayece. E turista tabata na e beach hunto cu algun amigo y familiar kende a bati alarma ora cu nan a nota cu e homber no ta duna señal di bida. Paramediconan a yega rapidamente na e sitio pa presta yudansa, pero lamentablemente no a logra salba su bida. Y siguiendo den suceso tambe ayer den oranan di anochi riba caminda principal di Solito pa Tanquilender, Net poko pa nort di Four Seas a sosodé un aksidente unda outoridat a keda informá ku outo a dal un peaton di biaha i a mobilisá polis i ambulans ku urgensia pa por atendé e víktima. Na yegada di e promé unidat polisial ta topa ku un hende muher benta abou den dolor poko mas pa sùit di un Hyundai Elantra i polis a komprendé fu e shofèr di e Hyundai ke ta bayendo zùit i direpente a tende un gòlpi i a para i ora a baha wak Cu ta un hende el a dal y e sla n'e auto tabata e banda robes dilanti. Segun e chofer e no a mira e persona mes y segun testigonan e señora a yega cruza caminda sin paga tino. Paramedico a brinda asistencia di biaha y a transporta e victima pa hospital. Polis di trafico tambe a presenta n'e sitio pa tuma dato y investiga kico lo por a sosode. E victima a worde transporta pa hospital. Y siguiendo con mas noticia, Ministro di Salud Público y Asuntonan Social, Mervin Wyatt-Ras, a declara cu pa fin di 2025 e gobierno di AVP Futuro ta spera pa comparti varios noticia positivo cu Aruba. Segun e ministro, promesa cu a wordo haci ta na pensionadonan ta wordo cumpli paso pa paso a paso. Laga nos scucha. Hopi noticia positivo pa Aruba. Por bisa cu desde cu nos a asumi responsabilidad como gobierno, avp Futuro, nos a inicia cu e proceso pa asina hisa e pensioen pa, bo por bisa den e cuadro di e reparatietoeslag pa nos hendenan adulto mayor. Y asina tambe awoki na december cu nos a pasa e presupuesto di otro aña tambe y na final di aña tambe lo ricibi otro suma atrobe for di bo ta bisa pa zorg cu nos hende grandinan por kom un tiki mas rond cu locual cu nan tin pasobra cu durante cu nos tawata no tawata den gobierno nos tawata den oposicion nos so a tuma nota cu pueblo tawata sufri hopi especialmente esnan di mas edad. Ademas tambe tin un meevaller pa esnan cu bo ta bisa cu tin pensionado cu ta traha cu tin un suma di bou di 30 mil florin tambe lo haya un kwijtschelder den esey pa loke ta trata impuesto. Bijstand tambe a wòrdu hisá di kuatroshen florin, e basisbijstand pa seis di kuatroshen i sinkuenta florin pa seishen florin i tambe muchanan a haya un meevaller tambe na momento ku nan kuminsá nan skol, nan a haya, nan mayornan en todo kaso a haya sumanan pa asina por kubri gastunan di eskolar. Pa paga skol ku di a bai di shen i binti florin pa dos shen i sinkuenta florin i pa kubri materialnan tambe pa skol ku ta un eenmalige uitkering tambe a subi di dos shen i binti florin pa tres shen florin i si mayornan tin mas yu e e suma aki por yega te na un máksimo di mil florin i tambe e suma di mensualmente pa ku mayornan ta haya pa muchanan pa asina yuda nan den e gastunan tambe ku nan tin pa skol. Esaki tambe a subi te ku treshen florin. Ke men esei ta pa e muchanan ku ta di mayornan ku ta di ménos rekurso. E minister Wyatt-Ras a indiká ku obesidat ta un problema serio den komunidat. Estadístikanan ta revelá ku 79 por siento di poblashon di Aruba tin sobrepeso. Banda di esei nos ta hasiendo tanda trabounan pa loke ta trata obesidat ku ta un malesa ku ta hopi grandi, dus den e sentido ku el a afektá hopi di nos poblashon. Por bisa ku 79% di nos siudadanonan tin sobrepeso. Obeso, dus ku ta un tiki mas fuerte den e sentido ku ta ya kaba e ta eskalando, ku ta ku tin konsekuensianan tambe mas grandi, ta 46% di nos hende grandinan. A hasi un sondeo tambe na skolnan, gezonde scholen, a resultá ku 42% di e muchanan tin sobrepeso òf ta obeso, ke men e sifra pa muchanan tambe ta halto. Dus den e sentido einan, mirando tambe e konsekuensianan pa salud, ku bo ta haya e problemanan di kurason, problemanan ku diabeti, dus di persona ta bira diabetiko, tin biaha na un edat hoben, e edat ta bira mas abou kada dia, i tambe otro bo ta bisa preshon haltu, kolesterol, dus tur esakinan ta e konsekuensianan i a base di esei tambe a disidí di bin ku un plan di obesidat i esei e plan ei a wòrdu presentá tambe i awoki nos a pas'é den Ministerraad i e plan aki lo ser ehekutá tambe pa e bou e guia di Departamento di Salubridat Públiko konhuntamente ku e diferente aktornan, diferente ministerio tambe lo mester kooperá. Awoki nos a hasi presentashon kaba na Ministerio di Enseñansa. Gezonde scholen tin den momento aki tin diesshete pa diesnuebe gezonde scholen y eynan nos kier bay pone prioridad pa e programa di come saludabel pasobra tin si programanan pero e ta mas bien pa e mentale gezondheid e salud di salud mental eigenlijk y e ora nos ke pone mas atencion na e forma di come e E lifestyle, dus moveshon ku ta hopi importante tambe pa e nos muchanan i konhuntamente ku e minister naturalmente di enseñansa nos lo bai traha riba esaki i e ora tin intenshon tambe pa oumentá e kantidat di skolnan ku ta saludabel. Dus e ora motivá ku nan por bira saludabel. Tambe nos tin plan pa e kantinanan tambe por bira ku. Of kontené mas gezonde voeding, no? Pasobra tin biaha ta preferá pastechi ku un refresko, dus tòg ofresé esaki mas kumindanan saludabel. Nos tin pensá pafó di skol tambe di wak te kon leu nos por stimulá ku e fast foodnan tambe ta zòrg ku nan ta ofresé kumindanan saludabel i ku esaki tambe ta bira atraktivo pa nos hendenan, pasobra tin hopi hende ku ta willing pa kome un salada ku un galiña huntu en bes di kome e batata hasá. Dus e ora bo tin ku bai wak kon nos por konhuntamente ku e diferente personanan ku ta traha kuminda, ku ta kushiná i ta ofresé esakinan, kuminda fast, fast food, ku e ora nan tambe por tene kuenta ku e forma di kome i bo por stimulá e patronchi kinan. E Prome Minister Mike Eman tambe a papia tocante e presupuesto cu a keda atras pa binti binti sinku, cu segun den su opinion no tabata enfoca riba duna bek na pensionadonan. En berdad e prioridad no tabata nos comunidad, prioridad tabata. tur otro rond di nan, pasobra ku entre otro ora ku bo mira e presupuesto ku nan a laga atras di binti binti sinku, den dje ta tin spasio i e spasio aki ora ku nos a gana elekshon kaba nan a kore hus'é uno pa duna un bisa un otro tipo di belasting na hendenan di mediano bai mas halto y pa kita nos espacio den e presupuesto pa por a haci esaki pa nos grandinan. Pero nan a nenga di haci esaki y den parlamento pesey tabata tin manera dos stroming pasobra esun aki ta bisa cu nos mester haci e mes pasobra nos ta pone e fondo na peliger, mi ta contesta esey djis, pero e otro a bisa no no pero nos tambe tabata tin bay hacié. Anto e ora ei nos ta bisa komportá, Bai entregá e presupuesto binti binti sinku, bo no hasié. Bai entregá un nota di kambio, bo no hasié. Bai entregá un di dos nota di kambio promé ku nos ta drenta, tampoko bo hasié. Ke men nos sa ku bo kurason no ta ku e hendenan. Tabata tin tambe e tempu pasobra den e periodo ku nos tabata trahando ainda riba formashon, nan a manda dos nota van wijziging riba e begroting binti binti sinku. Kaminda nan a aloká plaka pa otro kos. Ta parse manera ku e grupo aki no ta konta. Pasobra si bo ta usa argumentonan ku no ta ni klòp pa bo kritiká e echo ku nos a duna e oumento aki, e ora ei aparentemente e gruponan aki di personanan den nesesidat di nos grandinan no tin prioridat serka e partido mep. Pakiko mi ta bisa esei? Pasobra ku lokual señor Tevreden ta bisa no ta klòp tampoko. Lòs di ku e por ta voor òf tegen di e oumento aki, e ta bisa ku nos ta pone e fondo na peliger. Prome Minister Mike Eman a konfirmá ku banda di oumento den reparatietoeslag di AOV, tambe reparatietoeslag di AOW a wòrdu oumentá. E aumento di reparatietoeslag pa e lokual ta AOV, tin un aumento di reparatietoeslag tambe pa AWW. AWW ta e Algemene Weduwe en Wezenpensioen. Un grupo hopi vulnerabel den nos komunidat, kaminda un tata òf mama di repente a fayesé, tin bia ku ta e kostwinnaar di e famia i e persona aki ta keda sin un entrada. Òf den kasonan kaminda ku bo tin tata ta muri i tin yunan tambe ku tambe e mama ta haña e ora ei e weduwpensioen i e ta haña un wezenpensioen depende si tin tata i mama a fayesé e wezenpensioen ta mas halto. Pero mi kier a djis duna un ehèmpel di un biuda por ehèmpel na edat di 49 pa 63 aña ku ta bayendo dilanti ku e reparatietoeslag aki. ku 500, 477 florin, ku ta sumamente importante pasobra un biuda hopi biaha banda di di repente un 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 meneer a fayesé ku tabata e e kostwinnaar den famia ta kai afó e mama ta keda su so i ta keda ku yunan tambe pa kria i e parti aki ta hopi importante pa nos tin e ora ei tambe e yudansa aki i pa e famia aki mi ta duna un ehèmpel. ku anteriormente e tabata ta un total di 9196 florin pa un biuda ku ta haña e uitkering na momento ku su kasá fayesé i awor a bira 1673 florin. E biuda aki tin 477 florin èkstra di entrada pa por yuda den gastunan. Meskos tambe ta bai dilanti. E e e bicha un mucha di di nuebe aña ku a keda huérfano tambe ta bai dilanti ku 436 florin pa luna. Imagina bo un biuda ku dos tres yu bou di diesocho aña ku e biuda ta haña e 400 i piko florin èkstra, pero kada yu tambe ta haña e 400 i piko florin èkstra aki. Un yudansa importante. Mas o ménos 3000 persona na Aruba cu ta cay den e categoria di ta tin derecho riba AOW y hopi bes ora mi haci bishita, p'esey e bishitanan ta importante, ey ta unda hopi biaha e situacion ta hopi tragico. Pere un tata of un mama asina direpiente den un famia ta algo cu tin impactonan emocional, pero despues tambe impactonan financiero, vooral si e persona cu a fayece tabata ta e kostwinnaar. I pa e grupo aki tambe nos a introdusí un oumento. Y durante celebracion di Festival di Dande, Maya Cruz a gana e categoria femenino di Dande 2025 y el a expresa su felicidad pa por participa un biaha mas y bay ke corona. Wel, na aña, si mi no ta hera, 2016 mi a participa ultimo, pero kiko a pasa ku hopi biaha den december nos famia cuminsa biaha. Ante ora ei, ora tin competencia nos no ta na Aruba. Entonces e ora ei el a aleha un poco di e tradicion ban pone, pero e aña aki mi no mi no sa dicon e voz den mi cabes tabata ta bay, bay, busca banda, bay. Y mi a scuché, mi a keda puntra, mi a keda puntra, mi a haña hopi porta cerra pa mi, pero a dai trimon manera cu a yam'é, el a bisa di biaha. E ta arma típiko Los Hermanos bèk despues di diestres aña tambe ousente di kompetensia i asina ei m'a logra haña un banda pa kompañá mi pa e aña aki. Mensahe di Dande eigenlik ta pa ban sigui ku e tradishon ku ta pasa di generashon pa generashon, di famia pa famia, den e kaso di mi ku ta Mi mayornan a malanta den e cultura cu mi tin tino di chikito, nos ta core dande, mi ta cora den Colony anochi lat dia uno, anto ami cantando y mi tin hopi aña sin hacié y mi tin un sospecho cu e aña aki nos ta rek un paranda atrobe. Mi mensahe ta ban stima y balora loke ta di nos cu ta nos dande. I ban kuminsá di chikito na nos muchanan tambe, no? Ban sigui planta simia pa na pa nos kosechá muchanan ku ta apresiá nan kultura. I den kategoria maskulino Robert Maduro a gana e titulo máksimo di Dande 2025. Hopi, hopi, hopi nice. Mi ta cos cu mi no spera. So mi ta gusta contribui y participa. Um, esaki ta di seis biaha. Y sumamente contento, mi ta kere, ya, hopi feliz di por a trece mensahe cu nos kier a trece den nos dande pa henter comunidad di Aruba. Pasobra mi ta mira cu tin biaha tin mester di cierto concientisacion y musica, e lenguahe di musica Semper ta yega tur caminda. Ke men tin bia bo ta purba di combersa cu hende pero dado momento bo expresa algo den un cancion y mas aun un cancion manera un dande cu ta un mensahe riba su mes mi ta kere ke tin hopi balor. Nos ta bay pueblo, bo mes sa Alma Folklorico tin un schedule hopi grandi caba cu dande y mi ta kere awoki cu nos tin e rey di dande aun mas. Pero nos ta purba di fe tur hende pa nos por complacé y yega se trece bendicion di e Rey di Dande cerca cada un. E mensahe cu mi tin ta cu boso celebra un bon cambio di aña y ke e bon Pascua tambe y bon cambio di aña y ke aña nobo venidero na unda tur bo loke cu bo a premira cu bo kier logra lo wordo honra y lo bo logra eseinan tambe. Hopi salud, hopi salud, hopi bendicion, hopi unidad y comparti cu cada un di bo hendenan, bo famia, bo coleganan, tur hendenan cu ta rond di bo, comparti y duna nan bo amor y bo amistad. Oyentenan, esei tabata nos noticianan local. Nos ta bai un break y ora nos bin back nos ta continua cu noticianan internacional. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos da fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or. Y djasabra shetor y mei pa seis or. Pasa Coffee Break busca bo coffee fresco awe. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta back ora exacto ta 12:28 y laga nos continua cu nos noticianan internacional. Entre otro cu Rusia ta lansa atake aereo riba Kiev. Rusia a lansa un atake aéreo grandi durante anochi riba Kiev, na despues ku e kombersashonnan di pas dirigí pa Merka a terminá. Ofisialnan di Ukrania a bisa ku defensanan aéreo a interseptá mayoria di e dronenan i misilnan i por lo ménos tres sivil a muri. I ofisialnan di energia a advertí ku e atake ta agregá preshon na e ret di koriente di Ukrania. Ayera tambe un teniente general ruso a muri den un bombardeo di outo den sur di Mosku i ta eksaminando posibel envolvimiento di Ukrania, aunke Kiev no a komentá. All right, on to updates from the Russia Ukraine war now, where Russia has launched a massive overnight missile and drone attack on multiple Ukrainian cities, killing at least three people, including a four year old child. In a statement, Ukrainian President Volodymyr Zelensky has said that Moscow fired more than 650 drones and over 30 missiles across at least 13 regions in one of its largest aerial attacks. The Russian overnight attacks targeted Ukraine's energy in the country's far western regions. Several areas of the country plunged into darkness and suffered power crisis amid freezing temperatures. Several targets were hit, despite Ukrainian air defense systems managing to shoot down a large number of drones and missiles. The military of the neighboring Poland said that it scrambled jets to protect its own airspace during the strikes. Air raid alerts were activated across the country as Ukraine's air force warned of the launch of hundreds of drones and dozens of Russian missiles. This, remember, comes at the backdrop of U.S. President Donald Trump's statement that talks to end the war in Ukraine are going okay. Trump had blamed what he called the hatred between the Ukrainian President Zelensky and Russian President Putin for the delay in ending the war. Stopped eight wars, and I thought this would be in the middle of the pack, but maybe easy, but in the middle of the pack. But there's a lot of hatred between those two people, and uh, when there's hatred, there's, you know. Remember, Washington has sponsored a flurry of talks in the recent weeks, though reports of progress have generally been inconsistent. Moscow and Kiev are still far apart on some key matters. Ukrainian President Volodymyr Zelensky has said that he expected a report on a package of bilateral security guarantees and an economic recovery plan tomorrow. This following talks between top representatives of America, Ukraine and Kiev's European allies in Miami. Zelensky said that work has been done on the 20 point peace plan and that there needed to be a real readiness on Russia's part to end the war. A lot has been worked on, primarily documents on security guarantees, as well as the 20 points of the main document, the basic framework discussed by the Ukrainian and American delegations. Rustem Umerov and Andriy Hnatov will report tomorrow. The Ukrainian president also said that he has initial drafts of the U.S. proposal for a peace deal, which meets many of Kiev's demands. Zelensky, however, added that neither side is likely to get everything that it wants in the talks on reaching a settlement. Overall, it looks quite solid at this stage. These are the results of our work and our military's efforts, and importantly, not only from our side. Why? Because when drafts come only from our side, We may want many things that don't necessarily materialize. Here, the work is joint, ours and the United States. That suggests we are very close to a real outcome. Zelensky has also claimed that during the recent fighting near the border in Ukraine's Sumy region, Russian forces had taken civilians, including women and children. Y di otro noticia, Israel ta aproba 19 asentamento nobo na West Bank, mientras e crisis humanitario na Gaza ta sigui. 75 dia den acuerdo di tregua, Israel, segun informe, a mata mas cu 401 palestino y a laga mas cu 1112 herido desde e paro di fuego. Mientras tanto, e situacion na Gaza ta preocupante ainda. Two realities are unfolding across the Palestinian territories, one of expansion and the other of survival. Israel's Security Cabinet has approved the establishment of 19 new settlements in the occupied West Bank. This pushes the total number green lit over the last three years to nearly 70. The move deepens Israeli control across Palestinian land and comes as settlement activity accelerates from the hills of the West Bank to occupied East Jerusalem. At present, close to three quarters of a million Israeli settlers live beyond the 1967 lines. The reality is widely seen by the international community as a violation of international law and one that further complicates any path to a future Palestinian state. Even as the map of occupied West Bank is being redrawn, a humanitarian crisis is deepening in the Gaza Strip. In the war-scarred strip, thousands of displaced families are battling a deadly enemy, and that is winter. Fragile tents offer little defense against bitter cold and torrential rain. Over the past weeks, a severe storm has turned camps into flooded fields of mud and claimed the lives of children who could not withstand the freezing conditions. We often receive children suffering hypothermia at the hospital, and unfortunately, some of them couldn't survive the coldness. In some instances, children were found deceased upon their arrival at the hospital. During the rain, both we and the children were practically swimming in rainwater during the rain. We have been left helpless with no aid to turn to. When it rains, we could be drowned and we have nothing to stay warm. We only received one blanket in the camp and we are a family of five. How can one blanket be adequate? Hospitals are seeing a rise in cases of cold-related illnesses while aid remains scarce, blankets, winter shelters and basic supplies are in short supply, leaving families including those caring for children with disabilities dangerously exposed. International agencies are warning that without urgent access for humanitarian aid, the situation will only worsen. Calls are growing for Israel to allow more tents, mobile homes and relief materials into Gaza, even as a fragile ceasefire remains in place. De otro noticia, Trump ta revela plannan pa bapornan di guera, Flota di Oro, cu ta carga su nomber. Presidente Donald Trump a anuncia plannan pa Marina di Merca construi dos bapor di guera di clase Trump, cuminsando cu e USS Defiant ekipá ku armanan hipersóniko, railgun, laser i misilnan krusero kapas pa usa pa nuklear. Finansiamentu ta insigur, pero e administrashon lo tin komo meta pa konstruí entre dies ku bintisinko barko komo parti di un esfuerso di modernisashon di flota mas amplio. As Commander in Chief, it is my great honor to announce that I have approved a plan for the Navy to begin the construction of two brand new, very large, largest we've ever built, battleships. You know, you used to build the Iowa, the Missouri, the Wisconsin, the Alabama, many others. We had big battleships. These are bigger, but they will have 100 times the um, there'll be 100 times the force, the power, and uh, there's never been anything like these ships. These have been under design consideration for a long time. And it started with me in my first term because I said, why aren't we doing battleships like we used to? These are the best in the world. They'll be the fastest, the biggest. We envision that these two ships, we're talking about 10, but we're going to start with two, and we're going to quickly morph into 10. And ultimately, we think it's going to be anywhere from 20 to 25 of these. Oyentenan si ta tur pa nos noticianan local y internacional y laga nos pasa pa nos resumen 2025 den e area local. Asina mes e aña 2025 Aruba pasa pa varios desaroyonan importante den plano politico y social. Un di e puntonan cu mas a resalta ta e formacion di un coalicion di gobierno cu a marca un etapa nobo di colaboracion politico, pero cu tambe a genera debate amplio riba gobernabilidad y stabilidad. Relaciona cu esaki, e tema di Rijkswet a ocupa un lugar central den discusion publico, cu preocupacionnan y reaccionnan for di diferente sector di comunidad riba e autonomia, responsabilidad y relacion cu Reino Hulandes. Den e plano criminal, Aruba a wordo conmociona pa dos asesinato. E prome unda un primo a mata su propio primo, aparentemente pa motibo di un conflicto relaciona cu placa. Un hecho cu a pone den evidencia cu violencia domestico y conflicto personal por resulta den consecuencia fatal. E di dos asesinato tabata esun mas recien di un señora di nacionalidad dominicano, caminda su yu di crianza a asesin'é, cu tabata un caso cu a causa un gran impacto emocional den comunidad y cu investigacionnan a sigui intensivamente. Na nivel economico, ciudadanonan y bishitantenan a sinti e subida den costo di bida. Na Aruba kinan cu prijsnan halto, hospedahenan tambe y e otro gastonan relaciona cu turismo cu a subi considerabelmente, afectando tanto e residente local como bishitante. Entre otro e prijsnan di tereno y bibiendanan cu hopi localnan ta bisa di ta extremadamente halto. Pa loke ta trata noticianan internacional, na plano internacional 2025 a keda marca pa e rapido impacto di inteligencia artificial. Esaki tambe ta un tema cu nos 90 Grado a haci hopi items durante e aña aki tocante inteligencia artificial cu a cambia e manera di traha, siña y comunica mundialmente. Tecnologia aki a wordo mira tanto como un oportunidad como un reto pa diferente industria. Den komersio i kultura popular e benta global di e popchinan Labubu a bira un fenómeno internashonal, miéntras industria di sine a mira tambe hopi éksitonan grandi ku pelíkulanan ku a skor masha haltu masha haltu mes. Entre otro nos por a mira e aña aki un ku a resaltá tabata e Demon Hunters, un otro serie tambe ku a resaltá i keto bai ta resaltando ta e e Stranger Things. Y tambe algun documentarionan, entre otro actualmente un cu a pasa e charter di Stranger Things. Den momentonan aki ta e documentario di P. Diddy. Y aña 2025 tambe a wordo marca pa varios desasternan natural, incluyendo inundacionnan, teremotonan y tempestadnan fuerte cu a afecta regionnan diferente y a causa gran perdida humano y material. Den e área pa loke ta lokal tambe algo awor aki ku nan a nos a kai riba dje tabata e kaso di Eden Lanoy tambe ta un kaso ku a hasi un gran impakto den nos komunidat. Camira por manera nos ta conoci caba eh, de un persecucion policial a e bida di un hoben di apenas di 19 aña a perde su bida. E caso Aiden Lanoy tambe tabata uno cu tabata hopi riba medionan social den e noticianan local. Pa loke ta trata den plano politico internacional, e tension entre Merca y Venezuela ta keto bai. E aña aki ta hopi hopi um, bezig e noticianan aki keto bai ta sigui aumenta Ku deklarashonnan fuerte ku a pone komunidat internashonal na alerta. Desaroyonan tambe, por ehèmpel, e gueranan entre Ukraina i Rusia i tambe Israel ku Palestina tabata e gueranan entre paisnan ku a resaltá hopi den aña 2025 i tambe mirando ku ta tin hopi pèrdimentu di bidanan den e kasonan aki. Y entre eventonan mas impactante nos tin tambe asesinato di Charlie Kirk cu a causa un conmocion mundial y den historia religioso e eleccion di e prome papa mericano tambe tabata un hecho historico sin precedentenan. Y finalmente, mundo di entretenimento a worde sacudi pa e caso legal envolviendo P. Diddy, cu acusacionnan serio cu a mantene e atencion di medionan di comunicacion internacional. Por ultimo, esaki a saca un documentario tocante e caso aki. Caminda cu 50 Cent tabata e producer di e documentario aki a saca Varios detayenan ku no tabata bisto i videonan ku nunka hamas a ser mira den e dokumentario aki di Netflix. Manera nos a menshoná, esaki a surpasá e ora e seri di Stranger Things, e oudiensia ku tabata tin pa ku esaki. Hopi interes rònt di e kaso aki, mirando ku hopi artistanan konosí di añanan nobenta a bin dilanti i kasonan, por ehèmpel, di asesinato di Tupac i. I di Biggie tabata e kasonan ku semper a keda um, sin wòrdu resolvé i ta parse ku e kasonan aki a bolbe bin ariba ku e kaso legal enbolbiendo P. Diddy. I tur e kontesimentunan aki huntu i mas a hasi ku 2025 tabata un aña tòg grandioso, ku gran impakto tantu lokalmente komo internashonalmente. I manera semper nos di 90 Grado nos ta konosí ku nos ta gusta tin tambe semper notisianan positivo pa kompartí ku boso i p'esei tambe aparte di e notisianan aki lokal i internashonal ku nos ta kompartí ku boso, nos ta bai awor aki un resumen di notisianan 2025. Pero di e konan ku sí a bai bon. Apesar di retonan mundial kontinuo, 2025 a entregrá progreso signifikante tambe den klima, salud, siensia i sosiedat. E 25 storianan aki ta mustra kon koperashon, inovashon i persistensia ta sigui impulsá kambio positivo rònt mundu. Dus kiko a bai bon na 2025? Ata aki e 25 mihó notisianan di aña aki. Den naturalesa i medio ambiente ta tin avanse di Tratado di Oséano. Un tratado mundial pa protehá lamá grandi a wòrdu ratifiká pa 79 nashon, habriendo kaminda pa e ret di mas grandi di sanktuarionan di oséano na 2026. Komo number dos, akuerdo di finansiamentu di biodiversidat. Paisnan a bai di akuerdo pa mobilisá doshen bion dòler pa aña pa binti trinta pa yuda protehá naturalesa den nashonnan den desaroyo, un triunfo raro pa kooperashon mundial. I komo di tres punto, espesienan a reboot, for di turtuga bèrdè te na parha di grua, jaguar i salmou, desenas di espesie di bestia a rekuperá danki na esfuersonan eksitoso di konservashon. Tambe ta tin deforestashon ku a baha. E pèrdida di mondi mundial a baha pa di tres dékada tras di otro, ku mas mondi awor bou di protekshon òf maneho largo plaso. I komo kinto punto, sanktuarionan nobo di fauna, esta ku diferente pais a krea áreanan nobo protehá riba tera i lamá, inkluyendo e reserva marino mas grandi di mundo na French Polynesia. I den e área di klima i energia, komo punto number seis, laga nos papia di energia renobabel ku a subi. Biento i solo a surpasá karbon globalmente pa promé biaha, ku solo birando e fuente di energia ku ta kresiendo mas lihé di tur tempu. Komo notisia positivo punto number shete den plan di salida di kombustibel fosil, un koalishon di paisnan a lansa un roadmap pa eliminá energia di karbon, zeta i gas despues ku e kombersashonnan di klima a para. I komo na number ocho responsabilidatnan di klima a avansá, esta ku e korte mas halto di mundu a dikta ku paisnan por ta legalmente responsabel pa no logra baha nan emishon, esaki ta un logro pa hustisia di klima. Den punto number nuebe, emishon di China a baha. Asina mes, emishonnan di China a baha un poko segun ku energia renobabel a ekspandé rápidamente, lantando speransa ku nan por ta serka di un máksimo. Como punto number dies, Dinamarca a lidera riba clima y regulacion di AI. Dinamarca a pone un di e metanan di clima mas duro na mundo y a bira e prome pais pa duna hende derecho di autor riba nan mesun cara. Y como noticia positivo number djesun, Noruega su exito di auto electrico. Casi 90% di autonan bendi na Noruega tabata eléktriko, poniendo e pais riba kaminda pa eliminá vehíkulonan di gasolin kompletamente. I de Departamento di Siensia i Teknologia laga nos papia tokante algun punto ku ta positivo den 2025, kuminsando ku malesanan intratabel a ser tratá. Asina mes terapianan di gen a restaurá oido, a frena malesa di Huntington, a revertí kansernan di mucha i a yuda hende siego lesa atrobe. Komo punto diestres, avansenan médiko a multipliká. Avansenan médiko a mehorá resultadonan pa tumornan selebral, kanser di pecho, diagnósis di atake selebral, asma, infertilidat i malesanan genétiko raro. Komo punto number dieskuatro, sobrebibensia di kanser a redoblá. E tasa di sobrebibensia di kanser na Inglatera i Wales a redoblá durante sinkuenta aña, ku espertonan ta yama esaki un era di oro di tratamentu. I tambe den diagnóstikonan mas lihé i mihó, esaki ta un otro punto tambe, kaminda ku tèstnan nobo a mehorá detekshonnan trempan di kanser, Alzheimer i tumornan selebrá aselerá e diagnosis drástikamente. Komo punto number dieseis, e brota di ébola a stòp lihé. Asina mes Uganda a kontené un brote di ébola den ménos ku tres luna pa medio di akshon rápido i konfiansa di komunidat. Komo punto number diesshete, progreso di salud a largo plaso konfirmá. Mortonan pa motibu di malesa króniko a baha i kasonan di polio a baha ku mas ku 99%. Komo punto number diesocho, embehesimentu mas saludabel. Investigashonnan a mustra ku hendenan di setenta aña di awendia ta mes saludabel ku hendenan di sesenta aña tabata un dékada promé. Den e área di sosiedat i hende, komo punto number diesnuebe, paro di fuego di Gaza a trese speransa den aña binti bintisinko. Un paro di fuego frágil i akuerdo di rehen a redusí violensia i a lansa esfuersonan di pas entre famianan di luto. Komo punto 20, infansia sin smartphone a krese. Asina mes, diferente paisnan i skolnan a restringí uso di smartphone, ku estudionan ya kaba ta mustra mehorashon di siñamentu i bienestar, i Australia a introdusí prohibishon di social media pa mucha te ku dieseis aña. I pa binti bintisinko den punto 21 derechonan humano ta gana, matrimonio di mesun sekso a ekspandé, leinan di hende sin kas a wòrdu revoká i protekshonnan di trahadó a wòrdu fortalesí. Komo punto 22, pobresa a baha. Miónes di hende a wòrdu saká for di pobresa ora ku akseso na protekshon sosial a alkansá un rèkòrt mundial. Komo punto 23, krimen violento a baha drástikamente. Asesinato i krimen violento a baha signifikantemente na Merka, Brazil i diferente statnan grandi manera London. Komo punto 24, entrada di artistanan sigurá. Irlanda a hasi su skema di entrada básiko pa artistanan permanente, dunando benefisionan kultural i ekonómiko. I por último, komo punto 25, statnan a bira mas limpi i safe. Riunan a habri bèk pa landa, polushon di aire a baha, korementu di bais a prosperá i algun siudat a asta registrá zero morto den tráfiko. Mas ku klaru ningun di e ganashinan aki ta solushoná tur kos. Pero, huntu, nan ta kòrda nos ku e progreso ta real i posibel i ta bale la pena pa konstruí riba nan den nos añanan dilanti. Oyente esei tabata nos resumen pa loke ta trata noticianan local y internacional. Pa nos tambe tabata mas cu un placer pa por a comparti e aña aki cu ta eigenlijk tambe nos prome aña cu boso caminda nos por a trece tur e noticianan di mas importante, mas relevante tambe semper incluyendo nos itemnan educativo, nos itemnan positivo y pa informa boso semper. Paso pa nos di 90 Grado pa tin boso atencion pa informa boso ta algo di hopi balor. Mester apreciá esaki y tene hopi na serio. E p'esey semper nos tambe ta purba di trece tur lo nos noticianan veridico, semper construyendo rond di esaki como un comunidad caminda cu boso por confia tur loke cu nos ta trece y splica na boso y kedando semper neutral. Pa loke ta e 2025 tambe nos ta hopi contento di por a experiencia cu boso no solamente noticianan pero tambe na nos clientenan fiel cu a kere den nos proyecto cu nos a comparti cu bosonan. Siguramente un danki nos ta bay pa nos pa CMB, New India Assurance, Cuts and Curve, Subway, Coffee Break, Setar, Óptica Moderna ku ta djis algun di esnan ku a kompartí e binti 25 aki fielmente huntu ku nos. P'esei nos kier a gradisí boso tambe i tambe na tur esnan ku ta kere den nos e komunidat henter di Aruba pa por a kompartí e aña binti 25. Nos lo ta ei bèk, manera semper, binti 26 kla pa sigui i trese mas informe pa bosonan. Manera semper. Nos tin un team completo, un team hopi agradabel ki den semper, nos tin bon ambiente semper. Nos ta hopi contento di por ta a forma e team leuk aki di 90 Grado. Ta un aña magnifico y di 2026 nos lo sigui trece ainda hopi mas pa bosonan. Asina mes nos lo tei back riba djaluna 5 di januari. Nos lo sigui cu mas informenan, mas updates local, internacional, regional, positivo y educativo. Y manera semper, hunto cu nos den studio, cu Desi trae control, producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Derricks y 90 Grado ta desea boso un dushi Pasco, feliz dia di fiesta y un bon aña 2026. Bon Pasco! Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi kuenta, fácil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rij! Ban online bèk! Ban online, fácil mes! Mi ta paga. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.